Кэлэһэлии кэммитин Барҕа махтал, таптал буоллун, салгын куппут сайханнын, сырдык ыраас санаанын, сиэллэрин хардыылын иэххи. Барҕа махтал, таптал. Киллэриэх сибиэһэй сүүрээни, кыбыстан, сибиттэн туппакка, ким буолуой эн кэннэ бу манна Күргүөмнээх үлэни салҕааччы. Өйгөр, сүрэххэр санаммын, өрүүтүн илдьэ сылдьаҕын. Төрөөбүт дойдугун, дьоҥҥун-сэргэҕин туохха да тэннэммэт алаастык Сайдыыбыт, үүнүүбүт оҥкулун оҥостон, сарсыҥҥы саргылаах күммүтүн хоһуйан, Манчаары Баһылай алгыстаах дойдутун, Ноорой Ньукулай алгыстаах тойуктаах олоҥхотун Түмсүөҕүҥ догдоҥо дьоно эһэргэтэ, биир ситим күүстээх санаанан, кэнчээри ыччаппыт киэҥ аартыгын, күөх чэчирин чэлгитэ үүннэриэҕин. Туску! Үтүө дьоро күнүнэн ыҥырыылаах ыалдьыттар, нэһилиэкпит кэнчээри ыччаттара уонна олохтоохтор! Бүгүҥҥү тэрээһиммит ананар олохтоох ааттарга Туллукчаан уһуйаан үлэһитигэр, Догдоҥо дорҕоонноро айар түмсүү салайааччытыгар Светлана Дмитриевна Иванова-Намыына Иэйиим кустуга диэн саҥа тахсыбыт хоһооннорун кинигэтин сүрэхтэниитигэр орто сааһыгар биирдэ хоһоонун бэчээккэ биэрэр, дьон-сэргэ истиитигэр таһаарар буолбута. Бастакы хоһоонноро Хаптаҕайга үөрэнэ сылдьан суруйбут «Таптыыбын, төрөөбүт төрүт тылбын» диэн ол иннинэ кыра 400 строкалаах хоһоон оҕолорун суруйар эбитэ. Үксүн айылҕаҕа сылдьан хоһооннорун суруйар, кэлин үлэтигэр быыс булан суруйар буолбут. Кини уһуйааҥҥа түүҥҥү харабылынан үлэлиир, түүн утуйбакка олордоххо ардыгар иэйиим киирэн кэлэн ыалдьыттыыр. Айанныы да сырыттахха эмиэ кэлээччи. Кэрэ сирдэри, айылҕа кыргыабай көстүүлэрин көрдөхпүнэ, айылҕалыын алтыһар салҕанар Махтал хочутал иэйии кутун көрбүккөттөрүн тылылартын төлкөлөөҕү кэпсээбиккэр Махтал эйиэхэ учуутал, учуутал үтүө аатын умнубакка Таҥара киирдэ, анабы алааһын аттынан ааһан иһэн тохтооммун, ааспыт кэмҥэ сынааммын ахтылҕан иэйиигэ устардым. Таарылга турар таҥара киирбэккин, сип-симээн буолаҥҥын силигилээн сиппиккин, оҕо сааспыт түһэммин, Сыһыы ортотугар талалы, сибикилэрбин сыттык оҥостон, сыттана сытыппын баҕардым. Үрдүк мэҥэ халлааҥҥа үтүмэн үгүс былыттар, аспыт кэмнэрэлэр санааттан аргыый наллан усталлар. Үт үрүмэтин кэриэтэ чап-чараас кынаттаах, үрүмэччи үөдэрэ үөрү уруйда дайаллар. Көмөдү ойунан тэлгэммит үчүгэйгээн бэйэлээх сибикилэргэ үрдүгэр олорон иэдэһэн ылаллар ардах кэлэрин кэрэһилииллэр. Дойдулаах буоламмын дьоллоохпун, күн тахсар күнүнэн, сандаара сыдьаайа мичээргэн, сүрэхпэр ырыа куттуллан, саахтан сааҕа салаллан, дойдулаах буоламмын дьоллоохпун, Дурданан барахсан кыраан, дойдулаах буоламмын дьоллоох, дьонноохпун, долгуйу уйалгытын билэбин. Хатыҥ күөх суугун хатыҥ күөх суугун харах хайгыы үөрэрин, хампа тыабыт уйгутун харыстаа, баар эйгэҕин. Махтал эйиэхэ учуутал, учуутал үтүө аатын умнубакка саныыбын, уһулуччу киһиэхэ тэҥнээммит холобур гынан ааттыырбын, айар куту иҥэрэн алыптаах эйгэҕэ илдьэрин, санаа сырдык ыратын кынаттаах атынан көтүтэрин. Оҕо күндү көлүйдэ, оҕо сүрэх чопчута, оҕо дьиэ кэргэн үөрүүтэ, оҕоттон олох салҕанар, Оҕоттон удьуор утумнанар. Сылаас үүттээх чэйгинэн ыалдьыккын маанылыы олорон сэһэҥҥит, кэпсээҥҥит да элбэҕэ. Аҕынным даҕаны ийэккээм, сымнаҕас сылаас илиигин, суһуохпун тарааҥҥын, өрөҥҥүн, сүүспүттэн сыллаан ыларгын. Аҕынным даҕаны ийэккээм, айаҥҥа атаарар кэмнэргин, суораккын, сүөгэйгин суулааҥҥын, кэһиилээн атаара хааларгын. Кыра күҥҥэ сибэккилии симэйиҥ, үөрүҥ-көтүҥ мичийиҥ, сунтааран, ырыалаан чаҕааран, эһиэхэ аныыбыт истиҥ эҕэрдэбитин, ийэлэргэ махталбытын. Таптыыбын ийэбин. Ньургуһун курдук нап-нарын, күн кэриэтэ сып-сырдык. Мин ийэм мичээрэ, мин ийэм күлэрэ, таптыыбын ийэбин, күндү киһибин. Махталым, этэбин күн күбэй ийэ. Сайыны көрсүөҕүҥ, мутукча чээлэй көҕүнэн көҕөрө сырдаата тулабыт. Ньургуһун сибэкки симэнэн, нуоҕайан астыыр чээлэй көҕүнэн көҕөрө сырдаата тулабыт. Ньургуһун сибэкки симэнэн, нуоҕайан астыыр. Ханнар булуттар барыстылар курдуктар. Онно олдо бииргэ үрдүк кэмнэрбин, эйин кытары хаампыт ыллык суолларбын саҥалыы көрүммүн сөхтүм, мин айылҕам кэрэтин, алааспар да ыллыыр истэммин, тэтиҥнэр сипсиэр ырыаларын туохха да тэҥнэммэт Сааскы күн кэлэн, сибэкки симэнэн, үөрэ-көтө Манчаарылар Манчаарылар дойду ситимэ, манна түмсэр өй-санаа сүбэтэ, дойдуулаах тардыылаах буоламмыт, быстыспат ситимнээх өйүппүт, сырдык санаа сүмэтин түмэммит, салайсыах сарсыҥҥы күммүтүн санньыар күннэрдээх буоллахха, өйөнсөн өйөөн биэриэххэ, түмсүүлээх буоллахха барытын, толкуйбут табылан үөрдүөҕэ, тулабыт сырдыы сыдьаайан олохпут кэскиллээх буолуоҕа. Дойдубут туһугар туруоҕуҥ, дойдубут туһугар сайдыаҕын, алгыстаах аартыкпыт арыллан арчылыы туруохтун сыалбытын. Манчаарылар баарбыт, манчаарылар бииргэбит, илии-илииттэн ылсаммыт, иннибит диэки барабыт. Сир симэх буолаҥҥыт, сирдэнэн туруохтоллоро. Ньургуһунан нанньырҕаан, намылыһан туроҕут, таскылдьыһа үҥкүүлээн нуоҕулдьуйан ылаҕыт. Сахам нары кыргыттарын санаатардыы симинэҥҥит, сиэтэрэкээн бэйэҕит аһыыр-дьарҕаа түһэрэҕит. Кусчукка айанын аргыстаах буолуохтун, аартыгын аһыллан иһиэхтин, алгыспын эйиэхэ аныыбын, айыыһытын арчылыы сырыттын, аал уотун иччитин аһатаар, алгыспын санааҥҥын көрдөһөр. Алтыһар айылҕаҥ кэрэтин, абылыыр чуумпуну иһиллээр. Күн тахсар сарыабын күлүмэ, күндүтүк көһүннүн эйиэхэ, күүтүүлээх кынаттар тыастарын, көһүтэ көрүҥҥүн мичээрдээ. Баайнай бэлэҕин уунарын, баҕарым эйиэхэ кусчукка, буутуйаҥ, санааҕын ситэҥҥин, Эргиллээр дьоннорбун Оҕо сүрэх чопчута, оҕо дьиэ кэргэн үөрүүтэ. Оҕоттон олох салҕанар, оҕоттон удьуор утумнанар, оҕо чачыгырас күлүүтүттэн күн мичийэ үөрэр, оҕо чаҕаарар саҥатыттан күн ийэ дьоллонор. Саҥа хаамар оҕо, саҕар саҥа олоҕу, саҥа саҥарар оҕо түмэр сырдык санааны. Дьоллоох оҕо саас мичээрэ, чөмчүүк сааскы тардыһа, дьиэҕит кэриэтэ уһуйааҥҥыт чэмэлийэ сырдык биһикчээҥҥит, күлэ-үөрэ мичээрдэ күнүн аайы көрсүбүт, кэрэҕэ сырдыкка уһуйбут Халлан аҕалахпын ийэ сир дойдулахпын сахам сирин айылҕатын минньэйим кириэрэ халлан аҕалахпын ийэ сир дойдулахпын сахабыт сирин айылҕатын харыстабын микилэри Махтанабын дьылҕабар, махтанабын айылҕабар, аман иһиллибит иэйиим кынатыгар. Түмсүүтүн салайааччылара алтыһар чугас айар куттаах дьонноро ыраахтан чугастан ыалдьыттар кэлэн олороллор. Сыанаҕа ыҥырабын Пахомова Наталья Гаврильевна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуура уонна духовнай сайдыытын специалиһыгар Таммахтар литературнай холбоһук салайааччыта, улуустааҕы харахтарынан көрбөттөр обществоларын салайааччытыгар Кырачаан оҕолортон саҕалаан улахан коллектив Светлана Иванова хоһооннорун дорҕоонноохтук, иэйиилээхтик аахпыттарыттан. Бу буолар эбээт. Бу суруйааччы, хоһоон айааччы, хоһоон ытын үөрүүтэ дьоло диэн. Биһиги көрөн үөрдүбүт манна бу кырачаан оҕолор хайдах курдук иэйиилээхтик төрөөбүт түөлбэлэрин, айылҕаларын, төрөөбүт тылларын туһунан хоһооннорун ааҕаллар. Бу мантан саҕаланар эбээт, бу дьонугар-сэргэтигэр убаастабыл сыһыан, дэриэбинэтигэр олохтоох дьонугар уонна нэһилиэгэр. Мин бу кыыһым мантан элбэҕи туһаныаҕа диэн мин бэйэм оннук саныыбын. Светаны үөрэппит оҕом уру кылааска муус маҥан кыыс баара-суоҕа биллибэт, сэмэй баҕайы кыыс олорор буолааччы. Онтон дьэ бу хайдан-хайдан дьэ бу хоһоон суруйан Оскуолабыт үрдэлгэ үктэнэр баҕабыт, Үүнүүбүт сайдыыбыт саргыта үтүөҕэ кынаттыыр аартыга. Үөрэппит ыччаттарыҥ эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Төрөппүттэр долгуйан тураннар төлкөнү түстэһэ түмсэллэр. Билии-көрүү бэлэхтээбит биһи күндү учууталларбыт. Бараммат баайы билиини иҥэрэн кэхтибэт игэтирэхтэ. Ырыа-тойук иһилиннэ, ылсыһыаҕын илиилэртэн ыксалаһан оһуохайдаан тэбиэҕиҥ. Үөрүҥ-көтүҥ, доҕоттоор, үмүөрүһэ түмсэммит, үмүрүччү үктээммит, үҥкүүлээн дайыаҕыҥ. Самаан сайын кэлбитин, сөрүүн сүөгэй салгыны саймаарыччы тыынаммыт, сүрэхпин үөрдүөҕүм. Мүчүк-мүчүк мичээрдээн, мичилиэҥ ылыаҕын, мааны остуол тэрийэммит, минньигэстик Сүрэҕин ылынан, оһуордаах үҥкүүгэ кыттыһа эргийдэ. Иһиллэн турдаҕын иһийбит айылҕам, уоскулаҥ түһүлгэҥ чуумпуга ыҥырда. Сир ийэ кистэнэн, сабынна хаарынан, санааны сааһылаан, сырдыгы ыҥыран. Дьоллоох буолуҥ. Саҥа тахсар күнү көрсөртөн, сырдык санаалаах сылдьартан дьоллоох буолуҥ. Эйэлээх халлаантан халлаан сырдыгыттан, аттыгар дьонуҥ баарыттан дьоллоох буолуҥ. Оҕо-уруу үөрүүтүттэн дьоллоох буолуҥ. Кэрэ сиргэ олорортон, ол онтон дуоһуйууну ылартан дьоллоох буолуҥ. Көҥүл айа-тута сылдьартан, алгыс үтүө тылы истэртэн дьоллоох буолуҥ. Көтүттэ сарсыарда кыһыҥҥы дьыбарым, сэрэнэ сиэттистэ миигинниин, сүрэҕим кутаатын уоскута. Тыаларбар талаһа тардыстым, чуумпуга ып-ыраас салгыммар. Онно эрэ булабын бадаҕа мин дууһам уоскулаҥ чараҥын. Үрүҥ хаар күлүмэр көрөбүн, кубалыы кылбайар кыһыммын. Тоҥору хатары умнаммын, тоҥуу хаар үрдүнэн дайабын. Долгуннуу уһунна сардаҥам, саҥа күн сарыалын күлүмэр. Дойдум чэгиэн-чэбдик салгына күнү көрсөртөн, сырдык санаанан сылдьартан дьоллоох буолуҥ. Эйэлээх халлаан сырдыгыттан, аттыгар чугас дьонун баарыттан дьоллоох буолуҥ. Оҕо уруу үөрүүтүттэн, олох үөһүгэр сылдьартан дьоллоох буолуҥ. Кэрэ сиргэ олорортон, ол онтон дуоһуйууну ылартан дьоллоох буолуҥ. Көҥүл айа тута сылдьартан, алгыс үтүө тылы истэртэн дьоллоох буолуҥ бар дьонум. Төрүт тылбын, таптыыбын төрөөбүт төрүт тылбын, түөрэҕим түспүт дойдубар холооммун, сахалыы саҥарар төлкөлөөх саҥабар, сүрэҕим сылааһын иҥэрэн сылдьабын. Саймаархай саҥалаах сахам тылын дьүөрэлии холуубун, сиккиэр тыал сипсиэригэр саһарҕа сандаа Ийэлээх аҕакка Кустуһан олороллор чугас аймахха бииргэ төрөөбүттүү Санаам кэлли баспыты кэрэ кэмнэри төннүбэт түгэннэри харахпар ойууламмыт онтон буолорум сүрэҕим тэбиитэ дойдубар тардыы Сахалабатно Бери бомба дойдубе. Төрүт буорбар ийэбэр, төрүт буорбар аҕабар, сотору төннүөҕүм.